Nous ne devons pas toujours limiter Dieu. Wir dürfen Gott nicht immer begrenzen. Parfois, nous limitons notre Dieu. Manchmal begrenzen wir unseren Gott. Et nous croyons que notre Dieu, Und wir glauben, unser Gott c'est quelqu'un qui est seulement capable de faire des petites choses. ist jemand, der fähig ist, nur kleine Mais Sachen zu laisse-moi te verwirklichen. dire en ce Aber moment lass mich dir heute sagen, que Dieu est capable de ist faire fähig, de grandes choses en große 2020. Sachen zu machen im Jahr 2020. Ceux qui vont faire la place, Dieu va répandre Diejenigen, de die Gott grandes den Platz bénédictions. machen werden, werden zulassen, dass Gott die Leitung übernimmt. Et je me pose la question, Und ich stelle mir die Frage, ceux qui deviennent des millionnaires là ont 5 pieds. die Millionäre werden, haben die 5 Füße. Et je pense que toi aussi tu peux devenir millionnaire. Und ich glaube auch, dass du selbst auch zu einem Toi Millionär aussi tu werden peux kannst. réaliser de Auch grandes du choses. selbst kannst große Sachen Mais verwirklichen. est-ce que tu possèdes une vision? Aber hast du eine Vision? Quelle est ta vision pour l'année 2020? Was ist deine Vision für das Jahr Qu'est-ce que tu as 2020? planifié pour l'année Was 2020? hast du geplant für das kommende Jahr? Qu'est-ce que tu comptes réaliser Was- dans cette année qui va commencer bientôt là? Was möchtest du verwirklichen in dem Jahr, welches gleich bald anfangen wird? Et Dieu te demande d'avoir une bittet dich, grande vision. eine große Vision zu haben. Il faut avoir des visions qui peuvent donner la folie. Man muss Visionen haben, die verrückt machen. Et Dieu m'a dit qu'il y a des Und gens Gott hat zu mir gesagt, es gibt qui sont Leute, capables de faire de grandes die fähig choses. sind, große Sachen zu verwirklichen. Et le problème, c'est pas Dieu. Das Problem ist nicht Gott. Et le problème, c'est toi. Das Problem bist du. Tu ne crois pas en toi. Du glaubst nicht an dich. Jésus a dit, Jesus hat gesagt, mon Dieu agit, mein Gott agiert, moi aussi j'agis. auch ich agiere. C'est-à-dire Dieu dépend bedeutet- quelque part de toi. Gott hängt irgendwie von dir ab. Tu limites Dieu Du dans ta vie. begrenzt Gott in deinem Leben. C'est que personne ne peut arrêter ma vie. Das bedeutet, niemand kann mich aufhalten. Ne donne la faute à personne Gebe concernant ta niemandem vie. die Schuld, was dein Leben angeht. En 2020, Im Jahr s'il 2020, y a une personne qui wenn es sera eine Person responsable de gibt, ta die réussite, verantwortlich sein wird für deinen Erfolg, c'est Dieu et toi. dann ist es Gott und du selbst. Et Dieu veut Und Gott möchte, que vous puissiez entrer dans cette année avec d'autres pensées. dass ihr in dieses Jahr hineinschreitet mit Et Dieu anderen Gedanken. veut Gott möchte, que vous puissiez entrer dans cette année nouvelle avec des pensées nouvelles. dass ihr in dieses neue Jahr mit neuen Gedanken hineinschreitet. Dieu veut que vous puissiez entrer dans cette nouvelle année avec des pensées de réussite. Gott möchte, dass ihr in dieses Jahr hineinschreitet mit erfolgreichen Gedanken. Tu as vécu tellement des échecs Du hast so viel Versagen que erlebt, tu ne penses plus à la réussite. dass du nicht mehr an den Erfolg denkst. Il faut que ça s'arrête en 2019. Möge das aufhören im Jahr 2020. En 2020, nous voulons te voir réussir. Im Jahr 2020 wollen wir Erfolge sehen. En 2020, nous voulons te voir Im Jahr aller de l'avant. 2020 möchten wir sehen, dass du dich erweiterst. Si 2019 était une année de chômage pour toi, Wenn 2019 ein Jahr der Arbeitslosigkeit en war, für dich, 2020, nous voulons te voir trouver un travail. dann möchten wir, dass du in diesem Jahr eine Arbeit findest. Si l'année 2019 était une année dont tu étais dans la tristesse, Wenn 2019 ein Jahr war, wo du voller Traurigkeit en warst, 2020, nous voulons te im Jahr voir être dans la 2020 joie. möchten wir sehen, dass du in der Freude bist. Si tu comptais te marier en 2019, ça n'a pas tenu. Wenn du gedacht hast, du würdest heiraten im Jahr 2019 und es hat nicht geklappt, En 2020, nous voulons célébrer ton mariage im ici. Jahr 2020 möchten wir deine Ehe feiern. Que cette année 2020 qui va commencer Möge dieses Jahr, also welches anfangen wird, soit une année de grâce, ein Jahr voller Gnade sein. soit une année d'élargissement. Ein Jahr der Erweiterung sein. Et je vous donne déjà le thème de l'année. Und ich gebe schon das Thema des Jahres. L'année 2020 Das sera Jahr une année 2020 wird ein d'élargissement. Jahr der Erweiterung sein. Sera une année dont nous Ein allons Jahr, nous wo élargir wir uns encore. erweitern werden. Nous allons prospérer. Wir werden Tu erfolgreich vas sein. prospérer dans ton Du wirst travail. erfolgreich sein in deiner Tu vas Arbeit. prospérer Du dans wirst tes erfolgreich études. sein in deinen Tu vas prospérer dans ta schulischen vie. Leistungen, in deinem Tu Leben, vas prospérer dans ta in famille. deiner Familie. Si ta femme, elle ne t'aimait plus en Wenn deine 2019, Frau dich nicht mehr geliebt hat elle im Jahr va t'aimer 2019, encore davantage wird en sie dich 2020. noch einmal lieben im Jahr Si ton 2020. mari ne te Wenn dein considérait plus en Ehemann dich nicht 2019, wahrgenommen hat im Jahr il va 2019, commencer à te wird considérer en er dich erneut 2019. wahrnehmen im Jahr Que 2020. cette année qui va Möge dieses commencer, Jahr, welches anfangen que nous wird, puissions vivre encore la grâce dass de wir Dieu, noch einmal die Gnade que nous Gottes puissions erleben vivre können, encore des dass wir bénédictions noch de einmal den l'Éternel. Segen des Herrn erleben Que les können, écluses des cieux, dass die que les Himmelspforten, portes des bénédictions dass die Türen des s'ouvrent Segens encore pour le sich peuple noch de einmal Dieu. öffnen für das Volk Gottes. Ne t'arrête pas. Bleibe nicht stehen. Donne la place à Dieu. Gib Gott den Platz. Que Dieu transforme ta vie. Möge Gott dein Leben verändern. Laisse-moi te dire Lass mich dir sagen, que Dieu veut transformer ta vie. dass Gott dein Leben verändern möchte. Et ne
Dis pas que tout ce qui t'arrive comme malheur, c'est la volonté de Dieu. Und sage nicht, all das Schlechte, was dir passiert, ist der Wille Gottes. Dieu veut ton bien. Gott will nur Gutes für dich. Dieu veut que tu ailles de l'avant. Gott möchte, dass du nach vorne Dieu veut que tu dich prospères. erweiterst. Gott möchte, dass du Et erfolgreich Dieu veut bist. que cette année 2020, Und Gott möchte, dass dieses Jahr que 2020, tu puisses en manger les fruits. dass du die Früchte dessen essen kannst. Et Oder lorsque tragen nous nous kannst. retrouverons ici au mois de décembre, Und wenn wir uns hier befinden im Dezember, que nous puissions venir avec des témoignages. also wenn wir uns nächstes Jahr dann hier wieder befinden im Dezember, mögen wir mit Zeugnissen kommen. Gloire au Seigneur. Möge der Herr gerühmt sein. Combien le Seigneur est bon. Wie gut ist der Herr. Et en ce moment, il est en train Und de diesen Moment ist er répandre des dabei, bénédictions Segen sur tout un chacun. auszuschütten über jeden einzelnen von uns hier. Et si tu étais malade, Wenn du krank warst, cette année qui va dieses commencer, Jahr, welches anfangen wird, Dieu va t'élargir dans la direction de la bonne santé. Gott wird dich erweitern in die Richtung guter Gesundheit.